Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terasa memang malam kesembilan, ini ke suarana makkunrena. Padahal temmaka egana. Saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demi tohega suarana. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, teppaja ripatarakka tanra pappoji nennia asukkurukeng maraja lao ri sisi arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba nalakki adisi-disingeng nennia pappenyameng, terutamana umuru malampe, nato pada engka simakkatudang-tudangeng ri bola mapaccinna Puang Allahu Ta'ala, pangolo watakkaleta, pangolo lanro aleta, degaga akkatta saliwenna tuntu'i riona Puang Allahu Ta'ala. Makkutoparo salawat nennia mappassalama sukku lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ye mancaji akkacoereng madeceng idi umma sellengnge, saba nassabari to salama ri lino, lebbi-lebbi pi matti, insya Allah, ri akhirat. Satu konsep, ad-dinul Islam wal iman. Agama asellengeng nasiba teppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Jemaah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, ye mua meloe wala ada-ada assiparengngerangeng ri tujunna ada tiga golongan yang mendapat kerugian baik di dunia maupun di akhirat kelak nanti, wabil khusus di bulan suci Ramadan. Yang pertama, alangkah ruginya orang yang mendapatkan bulan suci Ramadan tapi tidak mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapakah mereka? Adalah orang-orang yang melalaikan kewajibannya di bulan suci Ramadan. Pada-padanna tau de nassempajang lima wettu ri lalenna uleng Ramalang, makkutoparo uleng-uleng laingnge. Tau de nappuasa ri lalenna uleng Ramalang. Engka tau mappuasa ri lalenna uleng Ramalang, tapi de nassempajang lima wettu. Engka tau makessing sempajang lima wettunna, tapi de nappuasa ri lalenna uleng Ramalang. Alangkah cilakana tauwe narekko narapi uleng Ramalang, yetona de nappuasa, yetona de nassempajang lima wettu, yetona de napegau'i sempajang sunna tarawewe. Jemaah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan di dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Sininna wala mateppe'na Puang Allah Ta'ala, riwajikekki mappuasa, pada toha riwajikenna to majjolota, agar kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Salah satu tujuan utama bulan suci Ramadan, terkhusus kepada puasa, yaitu membentuk manusia yang bertakwa. Jemaah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda sesanna hadisna Nabitta, mega tau matu mappuasa, tapi de gaga nalolongeng saliwenna lumu nennia dekka. Nappi tu makkekkue, narekko mappuasaki, ipallahereng ero nia'e nennia watakkaleta, supaya mappuasaki tenna nia bawang, tapi ipappuasa watakkaleta to. Nasaba magi? Mega tau mappuasa makkekkue, mappuasa naseng alena, tapi napegau mato anu masalae. Nappitang iya de weddingnge nappitang. Misalkan salah satunya, messuki, khususnya makkunrainna, akkongka anakna de najilbab, aregi tabbukkai auratna, sia-sia mato puasata, taddunu-dunui appala puasata, de gaga appala tapunnai. Pappada lona narekko pante sebbo, iliseki wai, mappuasaki onna essoe, tapi de gaga appala tapunnai. Jamaah yang dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo, jangan sampai ada yang pacaran, panggil sayang kiri kanan. Atikaki. Jamaah yang dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapparingerang iya. Nasaba magi? Narekko purai mabbatang tau tauwe, narekko engka anakna purai mabbatang tau, iga tangkisi dosana? Lakkainna. Narekko depa napura mabbatang tau itu tauwe, nappitangngi auratna, napacallangngi matu ri asseri monrinna Puang Allah Ta'ala to duai pajajianna. Jamaah yang dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau mappuasa ri lalenna uleng Ramalang, rigau engkana mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa yang pernah kita lakukan pada masa lalu. Bukan main. Selama kurang lebih 1 tahun, 11 bulan kita melakukan kekhilafan, baik disengaja maupun tidak disengaja. Datang bulan suci Ramadan, mensucikan kita bagaikan anak keluar dalam kandungan. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak dilahirkan dalam keadaan suci, begitu pula lah nanti ketika kita keluar di bulan suci Ramadan ini. Mapaccikki pole ri dosae. Jemaah yang dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan itu saja. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau laksanakan sempajang penninna ri lalenna uleng Ramalang, pada-padanna sempajang taraweta. Bu, Pak, maga mua taraweta, genne mi asera. Ai, dega tak mati. Ya. Ini namissengi. Jamaah yang dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, alangkah ruginya orang yang mendengarkan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu dia tidak bersalawat kepadanya. Iya mega. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Di antara umatku yang paling kikir, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika azan sudah dikumandangkan, disebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu dia tidak bersalawat kepadanya. Kata Rasulullah, "Itulah umatku yang paling kikir." Inilah yang terkadang kita lupakan ketika azan dikumandangkan, disebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita terkadang sibuk cerita kiri kanan. Jemaah yang dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka melo palettukekki, tapi aja tappadangi ko bali bolata. Ri tujunna salawa'e, engka sewwa wettu pangulutta Nabi Adam alaihissalam ripagguru langsung ri Puang Allah Ta'ala ri tujunna salawa'e. Ri wettunna purana ipagguru pangulutta Nabi Adam alaihissalam ri Puang Allah Ta'ala, naita rupa malebbina Nabitta ri cappa kanukunna pangulutta Nabi Adam alaihissalam, nuita rupa malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga padangenna? Ipasitumpui jarie, nainappa ibaca, "Marhaban bihabibi Muhammadin ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam," nainappa yassafari matatta, insya Allah, de nakennaki penyakit buta lettu mate, insya Allah. Nappi tu makkekue, nappi 20 umuru'na makkacamatani. Genne'i 30 umuru'na, mappammulai makkapese, yaregga massalauni pakkitanna. Genne'i 40 umuru'na, de nisseng pasilengengngi tega nenena, tega benena. Jemaah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, alangkah ruginya orang yang mendapatkan kedua orang tuanya lalu dia tidak berbakti kepadanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan di dalam Al-Quran, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Pura napattentu Puang Allah Ta'ala, aja lalo gaga musompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, nennia appedecekki lao ri tu dua pajajatta. Maka dari itu, mari kita muliakan kedua orang tua kita. Seandainya engka wedding risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, na tomatoatta narisompa, yarega to makkada, Puang mallinota idi rupa tauwe. Jemaah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan main. Temmaka egana anak-anak makkekue najadikan pembantu kedua orang tuana. Bahkan rela makkara-kara tu dua pajajianna gara-gara waramparang. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidain." Riona Puang Allah Ta'ala taggattungi pole ri tu duai pajajatta. Nennia gellinna Puang Allah Ta'ala taggattungi pole ri tu duai pajajatta. Maka dari itu, ketika masih ada orang tua kita, rangkumlah dia baik-baik. Kalau memang orang tua kita sudah mendahului kita, apalagi di bulan suci Ramadan ini, tabacangi Fatihah to duai pajajatta. Jemaah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, semoga kita orang-orang yang dirindukan bulan suci Ramadan. Kemudian yang kedua, semoga kita termasuk orang-orang yang dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga, semoga kita termasuk orang-orang yang dicintai Allah karena memuliakan kedua orang tua kita. Saya tutup, kalau ada jarum yang patah, jangan dimasukkan dalam laci. Kalau ada kata-kata saya yang salah, jangan dimasukkan dalam hati ibu bapak. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.